Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 10. Pathen na atohna chunga Paul kihonna. Chang 1. Keima, Paul, na umnauva lungnem chule na umlounauva hahkat chun, Christa chonnem le nunnema keima tah in katem nahiuve. Chang 2. Ahi, keiho hi tahsa lam thua chon ahi tia eingaito ho mi koi koi ham chunga hahkat tah a chon ding dol ahi tia kageltoh chu kimuto tengle hiche hahkat chu kamanchah louna dinga naheng uva katao ahi. Chang 3. Ijeh inem itile keiho tahsa a chon le vang kahiuve. Ahivangin tahsa lam thudolin gal kasat pouve. Chang 4. Ajeh chu kagalsatnau manchah hi tahsa ahipoi. Ahin kulpi suhjalna dinga Pathen anga hattah ahi. Chang 5. Keihon lungsuhtoh a mi neina chule Pathen lam hetna douna a kigel thil sangtah tah kasuhchim jiuva, lungthim ngaito jouse galhinga kamat jiuva, Christa thua kanunsah jiu ahi. Chang 6. Chule nangho thua nanun bulhin tengule thua nunglou ho phula dinga jong kigosa jing kahiuve. Chang 7. Nanghon namaikoh uva um thil chu naveuve, koi hile mi khat tou ama Christa a kahi tia ama chang kitahsanna aumle ama chun hiche hi ngaito kit hen. Ama Christa a ahi bang chun keiho jong kahiuve. Chang 8. Ajeh chu kathuneinau hi hatah in song jongleng nangho phetlhahna hilouva sahphatna ding joh a Pakaiyin eipeh u ahin, kajachatpi lou dingu ahi. Chang 9. Lekha hoa chun nangho tijatsah tobang hidange. Chang 10. Ajeh chu alekha ho athugih agihsan hat jong ahat ngeije. Ahinla amunna atahsa ahatmon athusei taimo aume atiuve. 11. Chutobang miho chun heuhen, keiho kaumlou tengule lekha a thu banga chu kaumu jongle thilbola chutima chu kahiuve. 12. Ajeh iham itile ama chang kivahchoi mi abang khat tou hotoh kisimtha ding le kitekah ding kangampouve. Amaho vang chu amaho le amaho akiteuvin, chule amaho le amaho akitekah jiuvin, imacha helou helin aumui. 13. Keiho vang eikitepeh kalvalun kisongpouvinge, Pathen in gamkol eichanu eitepeh bang banga bou kisong ding kahiuve. Gamkol chun nangho jong nahomui. 14. Ajeh chu keiho nangho hung phalou toh kabah jeng vangun, eikitepeh kalval uva kilhonsau kahipouve. Ajeh chu Christa kipana thupha hil le a nangho kom gei peh jong kahung lhun u ahi. 15. Eikitepeh kalval uva midang toh nasa a kisonga kahipouve. Natahsan u akhantou le kagamkol dungjuiyu hin nangho vangin hatah a kelet cheh in uminge ti kakineme. 16. Nangho gam kalpeh geiya kipana thupha hi kaseiphong le theina dinguva, kakhut uva dinga gotsa um thil dola hi mi gamkol sung kason louna dingu katiu ahi. 17. Ahin khattou akisonga aumle Pakaiya kisong hen. 18. Ajeh chu ama kiseipha a chu hilouvin, Pakai seiphat chubou apha tia kisei ahi. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.